أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда, беркате хилда. Дала вай пайда боаболаш хилда укх хьехамца. Эггара еза йола хан чухь да вай шийна чухь, ШаӀбан бутт ба. Пайхамара бутт ба аьнна Ӏаламнаха белгалбаь бутт ба, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро кхыдола бетташта юкъера суннат марха дукха кхоабаш, лорадаь, хам баьхаш бола бетта бутт ба ер. Амма бакъда, тахан вайна этта хьал мишта да аьнначул тӀехьагӀа, цхьацца укх дунен чухь лазараш даьржа-даьржа бусалба наха юкъе, массадола дунен чухь нах кӀезига кхерабенна, хьайре болаш, нах лоралуш, цхьабола моттиг йолаш, моттигаш я. Цудухьа бусалба наьха хьакъ долаш дола хӀама хьоахадергда вай тховсара. Дала йоах Къуръан чу: أستعيذ بالله. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Иман дилла болаш бола маӀа нах, иман дилла болаш бола кхалнах шоайла гаргара нах ба шоанаш. يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Дика хӀама хьаде яхаш амар деш болаш, во хӀама ма де яхаш нахьи деш болаш. Дика хӀаман тӀа амар деш болаш, во хӀама ма де яхаш нахьи деш болаш. ويقيمون الصلاة, ламаз деш болаш, ويؤتون الزكاة, закат дӀалуш бараш ба уж. ويطيعون الله ورسوله, Даллеи Даьла Элчанеи мутӀахьа бараш ба уж. Дала а, Пайхамаро а, صلى الله عليه وسلم, де яхаш дола хӀама хьадаргахьа, цар де ма де яхаш дола хӀама дитаргахьа. أولئك, уж нах, йоах аз, йоах Дала, سيرحمهم الله, АллахӀо къахетам бергбола нах ба уж, إن الله عزيز حكيم, АллахӀ веза, сий долаш ва-кх. Укх аятагахьа Дала вайна белгалдар фуд аьнначул тӀехьагӀа, масса волаш вола, иман дилла мел волаш вола саг, маӀа саг, кхалсаг, берригаш а, уж дина вежарий хилара, гаргара нах хилара шоайла, мишта гаргара нах ба уж аьнначул тӀехьагӀа, дика хӀама хьаде яхаш амар деш болаш, во хӀама ма де яхаш нахьи деш болаш. ТӀаккха тахан этта долаш дола хьалагӀа вай массане хьакъ долаш да дика хӀама хьаде яха дезаш хилар нахага. Даим мала дика да из, Даллеи Пайхамарои вайга де яхаш дола дика да из, вай де дезаш дар. Имам Бухарес, Муслимо дувцача хьадисагахь йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьлар аьнна: إذا أراد الله تعالى بقوم عذابا أصاب عذاب من كان فيهم. Наха тӀехьа Дала Ӏазап де лайча, АллахӀа цу наха тӀехьа Ӏазап де лайча, из Ӏазап деррига массанега а кхоач царга. Дикачунга кхоач, вочунга кхоач, масса болаш бола нахага Ӏамме долаш из Ӏазап кхоач царга, ثم يبعث على أعمالهم, аьннад тӀаккха Пайхамаро. Цул тӀехьагӀа къематдийнахьа, хӀаравар гӀоттавеча дийнахьа, массадола халкъ, Ӏалам гӀоттадеча дийнахьа, ший-ший Ӏамалга хьежжа, саго дунен чу яь Ӏамалга хьежжа хьалгӀоттабергба уж. Дика Ӏамал яр, дика нигат долаш хиннар, цу дикача нигата тӀехьа, дикача Ӏамала тӀехьа гӀоттавергва Дала, во хиннар, ший во хиннача Ӏамала тӀехьа гӀоттавергва Дала, яха маӀан да цун. Имам Къуртубечо йоах укх хьадиса шархь деш: فهذا يدل على أن هلاك العام منه ما يكون طهرة للمؤمنين ومنه ما يكون نقمة للفاسقين. Из хӀалакхилар, из Ӏазап дасар, из бала басар, из саготло ясар наха тӀехьа массанега цхьатарра хургдолаш да из, из цхьатарра хинначул тӀехьагӀа иман диллача наха къахетам болаш, амма бакъда фасикъ наха, Ӏасача нахагара чӀир эцар долаш хургда из. Къаьстта укх заман чухь цхьацца лазар десса, цхьацца Ӏу десса, цхьацца бала бесса баьхаш дола ер хан чухь бусалба нах къаьстта Ӏоасала юхакхета декхар болаш ба, къаьстта лорабала безаш ба уж укх хан чухь хьатӀавете. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь белгалду: لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. Наха юкъе, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ийрча болх, хьарам хӀамаш, ийрча болх укхаза ловш дар Ӏаламнаха, маӀа нах, кхалнах хьакхашта хилар да, зинаш даржар да. Иштта кхыдолаш дола, белгалдолаш дола Дала ийрча лаьрхӀа, бӀеха лаьрхӀа дола къинош наха юкъе даржар да. Уж къинош наха юкъе даржарда ма дац, из ийрча хӀама даржарда ма дац. Из царна юкъе гуччахь даьнначул тӀехьагӀа, даьржачул тӀехьагӀа, тӀаӀуни, АвжаӀи яхаш дола лазараш да. Тхьовра заман, пайхамара заман чухь, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунна тӀехьа бехка сахьабий заман чухь лийга хиннад уж лазараш, тӀаӀун яхар чума оал цох эрсий меттала, вешта АвжаӀ яхар проказа яхар, дегӀ дохкалуш дола лазараш да уж. ХӀанз тахан дунен чу даьржад яхаш дола лазар, цу лазара дӀатӀахьа йиш йолаш да, йоах Ӏаламнаха. Уж мо дола лазараш даржаргда ма дац, из къинош гучадаьнначул тӀехьагӀа мара. Иштта мала лазараш да уж аьнначул тӀехьагӀа, хьалха дӀадаха дола умматашка цӀаккха лийга доаца лазараш да уж, царгахьа хинна доаца лазараш да уж, йоах пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цудухьа укх хьадисо вайна хьахайтар да, наха юкъе Ӏоасал гучаяьлча, наха юкъе ирча белхаш гучадаьлча, нах Дала яхаш дола хӀама юха а баьнна, пайхамара яхаш дола хӀама юха а баьнна, Дала а, Даьла Элчан а Ӏаса хила болабенначул тӀехьагӀа, къинош де болабенначул тӀехьагӀа, уж лазараш хургдолаш хилар укх хьадисаца пайхамара вайна хьахайт, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Дала йоах Къуръан чу: أستعيذ بالله. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Шуга кхача ма кхаччалца шоана, йоах, цхьаккха гӀайгӀа, цхьаккха бала, цхьаккха лазар, цхьаккха хӀама ма кхаччалца шоана шуга, шун шин кулго хьадаь долаш дола хӀама бахьан долаш мара. Дуккхача хӀамах Дала гешт ду шоана, дуккхача хӀамах АллахӀ къинтӀера воал шоана. Укх аято вайна хьахайтар цхьаккха фуд аьнначул тӀехьагӀа, нахага мел кхоачаш дола лазараш, нахага кхоачаш дола Ӏазапаш дунен чухь, дунен балаш дасар бахьан адамо ший шин кулгаца хьадеш долаш дола во хӀамаш бахьан долаш хилар, Ӏоасал бахьан долаш, къинош бахьан долаш хилар хьахайт вайна укх аято, Дала Къуръан чу вайга белгалдеш дола, Ӏазза ва джалла. Цудухьа тахан къаьстта бусалба наха тӀа хьакъ да, бусалба наха тӀа важиб да, иштта хала зама эттача хана, лоралургба ма болаш бола шоай, шоай дегӀамаш, шоай дезал, гаргара нах, бусалба нах, масса бола нах лорабе болаш мел долаш дола хӀама хьадар. Мала къаьстта тоба дар, Даьла дукха хьехавар, шоай даьча хӀамах дехке баьнна Даьлагара гешт дар дехар. Уж белхаш, из санна долаш дола белхаш хьадар хӀара бусалба сага тӀа хьакъ долаш да из. Амма бакъда из лазар, из у дессачул тӀехьагӀа фу де деза? Эрсий меттала аьннача тӀа карантин оал цох, из карантина вахар, динагахьа мишта да из, лоравалар, саг ший цӀагӀа Ӏохар, мишта да из аьлча, из шариӀатагахьа, пайхамара хьадисашца а вайна белгалдаь латташ да, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. У дессача хана, из лазар дессача хана фу даьд, пайхамара фу даьд, пайхамара асхьабаша фу даьд, вайна белгалдеш. Ӏабдуллахь бин Ӏамира дийцад-кх, Даьла раьза хилва царна, أن عمر رضي الله عنه خرج إلى الشام, Ӏумар Шам мехка ваха аьнна араваьннавар аьнна, Ӏумара паччахьал деш йола зама хиннай из. فلما كان بسرغ яхача моттиге дӀакхаьчача хана, بلغه أن الوباء قد وقع بالشام. Ӏумарга къамаьл кхаьчар йоах, хабар дера йоах, из у лазар, вабаъ яхар холера да из, эрсий меттала аьлча вешта. Лазар цу Шам мехка кхаьчанга, из цу Шам мехка лазар дежанга Ӏумарга къамаьл хьакхаьчар, кхаьчачул тӀехьагӀа, فأخبره عبد الرحمن بن عوف, къамаьл дӀадир йоах Ӏумарга тӀаккха. Пайхамара асхьабех саг ва-кх из, Даьла раьза хилва царна массанена. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара аьлар аьнна: إذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه, аьлар аьнна пайхамара. Нагахьа санна цхьан лаьтта у дессад аьнна, лазар дессад аьнна шоана хозъе цхьан шахьаре, цхьан мехка, цига иштта дӀа ма гӀолаш, аьлар аьнна пайхамара. وإذا وقع بأرض وأنتم بها, нагахьа санна шо дола долаш дола мехка чухь из лазар дессадале, цу чура ара ма довлаш, дай дӀагӀо ма хьажалаш цунна аьнна. فلا تخرجوا فرارا منه, цу лазара дайта дӀагӀо ма хьажалаш, цига чу дӀа ма гӀолаш аьнна, пайхамара даь амар да из. ТӀаккха укх хьадисо вайна хьахайташ дар фуд аьнначул тӀехьагӀа, нагахьа санна цхьан мехка миччахьа а лазар да-кх, у дессад-кх аьнна хезача, цига чу бусалба нах дӀабаха йиш ца хилар, лорабала безаш хилар. Нагахьа санна хьо волаш волча мехка из лазар дессадале, тӀаккха цу юртара хьо аравала йиш ца хилар. ХӀана? Наьха сий лораде, наьха цӀий лораде, нах лорабе духьа да из. Абу ХӀурайрата дувцаш хьадис да-кх цхьаькха, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара аьлар аьнна: لا يورد الممرض على المصح, аьнна. Цамогаш вола саг, унахо волаш вола саг, из лазар шийна кхийтта волаш вола саг, Дала цу лазарца ший зийна волаш вола саг, могаш болаш бола нах болча дӀа ма водаллис аьнна. Хьал тӀаккха укх хьадисагахьа вайна хьагучадоаккхар фуд пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, сага, из лазара ший дег буам беш вале, е дийхьа сога дац хьога шек волаш вале, наха юкъе могаш болча наха юкъе дӀа ца ваха везаш, дӀаваха йиш йоацаш хилар, из ший цӀагӀа саца везаш хилар, нах цо лорабе безаш хилар, шийгара дӀадоалаш долча вона, шийгара дӀадоалаш долча зуламах нах цо лорабе безаш хилар, тӀаккха укх хьадисо хьахайт вайна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Иштта, Уммул-муъминина хинна йолаш йола Ӏайшата дувцаш да-кх, Даьла раьза хилва Ӏайшата, قالت: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن طاعون. Пайхамарга хаьттар аз, йоах, тӀаӀун яхаш дола лазара. Эрсий меттала чума оал цох. ТӀаккха вешта тахан цу чумайна дӀатарде йиш йий, тӀаӀуна тарде йиш йий, тахан десад яхаш дола лазар, вайна гучадаьннад яхаш дола, из Ӏаламнаха, тахан латташ бола заман бола Ӏаламнаха из тарде йиш йий йоах. Цунах къияс де йиш я йоах, цунгахьа цу лазарах дукха зе наха хьадоаландаь. Саг леш бола нах дукха боабеш йола лазар из удоландаь, цудухьа тарде йиш я из. ТӀаккха цу тӀаӀунах хаьттар аз, йоах Ӏайшата, Даьла раьза хилва Ӏайшата. فأخبرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان عذابا يبعثه الله على من يشاء. Дала доссаш дола Ӏазап да из. АллахӀа шийна лайна волаш болча нахага из Ӏазап дохийт. Шийна лайнача наха юкъе из Ӏазап гучадоалийт Дала. فجعله رحمة للمؤمنين. Иман диллача наха къахетам болаш да-кх из, аьннад тӀаккха. Иман диллача наха къахетам болаш да. فليس من رجل يقع الطاعون فيمكث في بيته صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر الشهيد, аьннад тӀаккха пайхамаро. Цхьа иман дилла саг, цхьа саг ма вац, из лазар шийна кхаьчачул тӀехьагӀа, из ушиг цунга нийсденначул тӀехьагӀа, цӀагӀа саца-саца, Даьла духьа сабар деш волаш, Даьлагара маьлага дог доахаш волаш, ховш волаш, Дала шийна яздаьчул сов хӀама хургдац цунна, аьнна, цунна дог тийша, из ховш волаш, цунна иштта из цӀагӀа соце. ТӀаккха цӀагӀа сацар яхар, из да-кх из карантин яхаш дола хӀама, тахан вайга лораш де яхаш дола, цӀагӀа да яхаш дола хӀама. Иштта из цӀагӀа соце, гӀазота венна волаш вола саг шахӀида хулаш бола маьл хургба цу сага, йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха тахан бусалба саг, хьал укх хьадиса тӀатайжача, нагахьа санна, из укх мехка гучадаьнна дарда аьнна, лораш хьааьнна моттиг яле, цӀагӀа саца безаш хилар, лорабала безаш хилар укх къамаьло вайна хьахайт. Из лазар шийга кхаьча вола саг, къаьстта из саг хьатӀавете, ший дезала из дӀатӀадоацаш, ший цӀен наха дӀатӀадоацаш, цӀагӀара боккхийча наха из дӀатӀадоацаш, лоравала везаш хилар, из кӀезига дӀаюстара вала везаш хилар, хьакъ долаш хилар, цунна из важиб долаш хилар укх хьадисо тӀаккха а хайт вайна. Нагахьа санна Дала даь, Дала десса да-кх ер, Даьлагара да-кх ер, Дала яздаьчул сов хӀама хургдац цунна аьнна дог а тийша из хуле, Даьла духьа сабар деш волаш, Даьлара маьлага дог доахаш волаш, Даьла къахетамга сатесса волаш из хуле, гӀазота венна сага хулаш бола маьл хургба цунна, иншааллахӀ. Дала массанега кхоачаш болба вайга из гӀала. Иштта, къаьстта уж лазараш десад яхача заман чухь тхьовра вай белгалдаьча тайпане сага тӀехьа, бусалба наха тӀехьа хьакъ да, во деча, масала, бала беча, тоба деш хилар, Даьлага хьоасталуш хилар, дуӀа деш хилар хьакъ да хӀара бусалба сага тӀехьа. Цудухьа пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вайна, белгалдаьд, из бала бесачул тӀехьагӀа, из у десачул тӀехьагӀа, из лазараш десачул тӀехьагӀа вай де дезар фуд. Вай де деза пайхамаро хьааьнна долаш дола хӀамаш. МалагӀаш да уж? Къаьстта дуӀаш дар. ДуӀа хьоахадеш мотте, лазар десача мотте: اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام яхаш дола дуӀа деш хиннад пайхамаро аьнна, иштта хьадис денад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамара цӀерагӀа. Везан Даьла, барас яхаш дола лазар, жунун яхаш дола, эгӀавар да-кх из, вешта аьлча жиний лазар оал цох, жузам яхаш дола лазар, масса долаш дола, лораш дарба де ца могаш долаш дола, моча лазара лораделахь тхо яхаш, Даьлагара вай дехар, вайнах меттала де мегаргда из дуӀа, Ӏарбий меттала де мегаргда из дуӀа. Шийна ховчо Ӏарбий меттала дар дезагӀа да, вешта вайнах меттала дича, цу дуӀан юкъе водаш ва из. Из дуӀа дар маьл болаш да, пайхамара суннатагахь доагӀаш да, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Вешта, из дуӀа шийна ца хой, моллагӀа дола дуӀанца Даьлага кхайкар, вай мохк лорабе дехар Даьлагара. Цу лазара вай нах кӀалхарбахар дехар. Из лазар вай хьакхетаргдоацаш, из лазар вай мехка гаьна дахар, вай наха гаьна дахар дехар, цо пайда ба, моллагӀча дуӀаца вай из дуӀа дой. ХӀана аьлча пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «من فتح له منكم باب الدعاء فتحت له أبواب الرحمة». Даьлага дуӀа дара наӀ хьайийлла волаш вола саг, Даьлага дуӀа деш вола саг, къахетама наӀ шийна хьайийлла саг ва-кх из. Даьлагара хӀама шийна дехаш вола саг. «وما سئل الله شيئا أحب إليه من أن يسأل العافية», йоах тӀаккха тӀехьарча пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Саго Даьлага дехаргда ма дац Далла кхы дукха дезаш, цо шийгара дехарал, Ӏафият яхар фуд аьнначул тӀехьагӀа моаршал яхар да-кх саго лоравалар. Бала юхатохар дехар, цул дикагӀа долаш дола хӀама саго Далла кхы дукха дезаш долаш дола хӀама саго дехаргда ма дац шийгара. ТӀаккха цудухьа къаьстта из Ӏафият, моаршал, лоравалар, вай де лазара лорадалар, вай мохк лорабар, вай бусалба нах лорабар, масса йолаш дола дунен чу мел волаш вола бусалба саг лоравар Даьлагара дехар, АллахӀа эггара дукха дезаш долча хӀамах хӀама да из. Тхьовра вай белгалдаь долаш да: «اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام», яхаш дола дуӀа. Ер дуӀа Ӏафият дехаш да, моаршал дехаш да. Вайнаьха меттала де йиш йолаш дола дуӀаш да уж. ХӀана аьлча вайнаьха меттала, хӀана аьлча дукха боккхийча наха Ӏарбий мотт хац, кагийчарна Ӏарбий мотт дукха наьна ховш дале, хӀаьта дукха бараш уж ца ховш ба, вайнаьха меттала деха мегаргдолаш да, вайнаьха меттала дехача, АллахӀ моллагӀча метта вай из дехе, АллахӀа хьаде вайна, дуӀан жоп дала аьттув болаш ва, лургдолаш ва, иззал къахетаме ва из АллахӀ. Иштта, Ӏаламнаха белгалду, тасбихьаш цхьацца йола Къуръан аяташкахь йоагӀаш йола. Царна юкъе къаьстта малагӀа я аьннача, «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين» яхаш дола аят да. Анбия яхаш дола сурат чу доагӀа, أستعيذ بالله. «وذا النون», йоах Дала. Заннун. «إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه». ЭгӀазваха, ший наха эгӀазваха из дӀавахача хана метта мотташ вар из, оаха шийна тӀехьа готто ергьяц аьнна. Амма бакъда готто яр оаха мишта, чкъаьран кийран чу из вахийтарца, йоах Дала. «فنادى في الظلمات», боадон чура кхайкар из тӀаккха. ЧкъаьрагӀа кийран чура кхайкар из, йоах Ӏаламнаха. «أن لا إله إلا أنت», хьо воацар кхы Даьла вац-кх. «سبحانك», цӀена ва-кх хьо, везан Даьла. «إني كنت من الظالمين», зулам дечарех хилар-кх со, аьнна, кхайкар из, йоах, цу дуӀаца, цу тасбихьаца кхайкар из, йоах. «ونجيناه من الغم», цу гӀайгӀанах кӀалхарваьккхар-кх оаха из, йоах Дала тӀаккха. Цу саготонах кӀалхарваьккхар оаха из. «وكذلك ننجي المؤمنين», иштта из кӀалхарваккхара тара иман дилла болаш бола нах кӀалхарбоахаргба оаха. Хьал, иштта из кӀалхарваккхара тара, Заннун кӀалхарваккхара тара, иман дилла нах кӀалхарбоахаргба оаха. Цига иштта цунах тафсир деш, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, цу Къуръан аята тафсир деш: «دعوة ذا النون», йоах. Заннун яхачун дуӀа. «إذ دعا بها وهو في بطن الحوت», чкъаьран кийран чу из нийсвеннача хана, чкъаьран кийран из кхаьча-кхаьча, цу чкъаьран кийран чу, цу боадон чу из волча хана, цо Даьлага даь долаш дола дуӀа да шоана: «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين», яхаш дола дуӀа да шоана из, йоах. «لا إله إلا أنت», хьо воацар Даьла вац. «سبحانك», цӀена ва-кх хьо, везан Даьла. «إني كنت من الظالمين», со зулам дечарех ва-кх, аьнна, иштта Даьлага хьоасталуш дола дуӀа да из, Даьлага ший гӀайгӀанах, саготонах, баланах кӀалхарваккхар дехаш дола дуӀа да-кх из. Из дуӀа: «لم يدع بها رجل في شيء قط إلا استجاب الله له». Цхьаккхача хӀаман тӀехьа саг кхайкарг ма вац цу дуӀаца, АллахӀа цо из кхайка, цо дийха долаш дола хӀама цунна лургдолаш мара. Дала цо даьча дуӀанна жоп лургдолаш мара, цу дуӀаца кхайкарг ма вац. Из дуӀа дар ховчо, тахан аьттув болаш да, Ӏомадича аьттув да, хала дац Ӏомаде. «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين» яхаш да. ВаллахӀи, атта хала дац из. Атта тахан Ӏомаде, вай тахан де йиш йолаш дола дуӀа да из, хӀара ламаза тӀехьа. ВӀашагӀкхийттача метте, аьттув болча цӀагӀа вагӀача хана ший дезала юкъе из дуӀа дар маьл болаш да. Дала цу дуӀаца кхайкача тӀехьа пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахьа, Ахьмада, Тирмизечо дийца хьадис да из, вайна белгалду Дала жоп лургдолаш хилар. Дала жоп лургдолчарех долда вай. Иштта цӀагӀара аравоалаш вола саг, тахан дӀа балха гӀулакха аравала везаш нийслу, тӀаккха цхьаккха тезет долаш нийслу, кхыдолаш дола. Дуккхача балха тӀехьа нах ара ца баьлла, цӀагӀара ца боалаш, моттиг нийсъенна, цӀагӀара аравоалаш вола саг ва. МоллагӀча хана, лазар дессача хана, лазар десса доацача хана, кхерам болча хана, моаршо йолча хана, мичча хана да из, къаьстта дича дика долаш дуӀа да: «بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله», яхаш да. Цунгахь Анас бин Малика дувцаш да-кх, رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара аьлар аьнна: «إذا خرج رجل من بيته», саг ший цӀагӀара аравоалача хана, цӀагӀара аравала аьнна эттача хана, «فقال», цо аьлча: «بسم الله», Даьла цӀерца, «توكلت على الله», Далла болх тӀабулл-кх аз аьнна, АллахӀа болх тӀа а булла, «لا حول ولا قوة إلا بالله», дикача хӀаман тӀа низ кхачийтар, воча хӀаман тӀа го бар АллахӀагара мара дац-кх аьнна, иштта из дуӀа даь, из дӀаараваьлча, «فقال», пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم, «يقال حينئذ», цу хана оал-кх: «حديت وكفيت ووفيت». Нийсвалар хьо, кхоачам хилар хьона, лоравалар хьо аьнна оал цунга. «فتتنحى له الشياطين», шайтӀаш дӀагаьна доал цунна. Цо из дуӀа даь, из цӀагӀара аравала эттачул тӀехьагӀа. «فيقول له شيطان آخر», тӀехьара шайтӀа оал цунга: «كيف لك برجل قد حدي وكفي ووقي؟» Ай, мишта лоацаргва ше, Даьлаца нийса а венна, Даьлаца кхоачам баь, АллахӀа болх тӀа а билла, Дала ше лораваь волаш вола саг мишта лоацаргва ше, цун зе мишта да, из тувла мишта варгва ше, аьле, шайтӀа оал аьнна, иштта хьадис да дена. Цудухьа цӀагӀара аравоалача хана ер дуӀа дар маьл болаш да сага шийна лоравалар духьа. Ун дессача хана да, ун доацача хана да, моаршо йолча хана да, кхерам болча хана да, мичча хана а саг цӀагӀара аравоалача хана ер дуӀа дар суннат долаш да, хӀана аьлча пайхамара укх хьадисага из белгалдаьд, صلى الله عليه وسلم: «بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله», яхаш дола дуӀа да из. Ӏомаде атта долаш да. Иштта Ӏаламнаха белгалду лазар, бала, саготло юхатохаш долаш дола бахьанаш хьоахадаьча метте, эггара чӀоагӀа дола дегӀагахьа лазар кхийттачул тӀехьагӀа, из лазар юхатохаш, цу лазара дарба деш дола хӀамаш да шоана дуккха саго дикаш дар. МоллагӀча тайпара дика хӀама хьадеш хилар, Даьла хьоахавеш хилар, дуӀаш деш хилар, Даьлага хьоасталуш хилар, тоба деш хилар, сагӀа луш хилар. Иштта къиямул-лайл оал бийсан юхагӀатта деш дола Ӏибадат ламазаш, тахӀажжуд ламазаш, Ӏийкъе оал цох вайнаьха меттала. Уж ламазаш дар, кхы долаш дола, Даьла раьза хургма волаш дола хӀама хьадар. Пайхамара ший цхьан хьадисагахь белгалду, صلى الله عليه وسلم: «خير الدواء القرآن», да аьнна. Ибн Маджахьа дийца къамаьл да-кх из. Эггара дика долаш дола дарба, лазара духьала дарба Къуръан дукха дешар да шоана. Иштта укх хана чухь, хӀанз халха этта йолча хана чухь, из Къуръан дукха дешаш вай хилар, цу Къуръанца вай къахьегаш хилар, из Дала аьнна дале, вайна пайда беш хургда, пайда хургба цунах. Дала пайда болба вайна Къуръана, массадолча хӀаман. ХӀанз вай мел хьоахадеш дола хӀама, сенна хьоахадеш дар вай, е тасбихьаш, е деррига, е мел вай мел дийца долаш дола хӀама хьоахадаьдар вай, е дийцадар вай, сага, бусалба сага, ший гаргара наха, ший къаман наха, ший мохка, массабола бусалба наха цо лорабаргболаш, шийгара дӀадоалаш долча зена, шийгара дӀадоалаш долча зулама, шийгара дӀадоалаш долча воча хӀама, шийгара лазар гучадаьнначул тӀехьагӀа, шийгара лазар наха дӀа ма доалалда яхаш, бусалба саго бусалба наьха цӀий лораде дезаш хилар, бусалба наьха сий лораде дезаш хилар, бусалба наьха рузкъаш лораде дезаш хилар пайхамара ший хьадисагахь вайга хьадийца доландаь, صلى الله عليه وسلم. Хьабахда, хӀанзара зама мишта эттай аьнначул тӀехьагӀа, духхьал наха укх лазарца, укх балашца, укх саготлонца наха тӀакхаьча йола шийна пайда бе духьа, дунен пайда бе духьа, базар тӀа, тикашка, кхычахьа бокъо йоацаш маьхаш ӀотӀадетташ, наха дуккха зуламаш деш, зенаш ду. Мишта зенаш ду аьнначул тӀехьагӀа, пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Шух цхьа саг иман дилла вац шоана, ший дина вешийна ший дегӀа дезаш дола хӀама из дезаш веце. Хьона рузкъа деза, хьа вешийна рузкъа дезац, мишта хул из тӀаккха? Иштта хила йиш яц бусалба нах. Тахан хьо вуза хилча, кхоачам болаш санна хет сага ше вуза хилча. Из харц да, из бусалба наьха уйла, нигат иштта хила йиш яц. Бусалба наьха уйла, нигат хила еза, ше вуза хилча, ший дина воша вуза хилар, ший лоалахо вуза хилар. Шух саг иман дилла ма вац шоана, вуза бийса яьккха вола, аьннад пайхамара, عليه السلام, лоалахо меца волаш. Амма бакъда къаьстта из маьхаш даа хӀама ӀотӀадеттар мел ийрча да, мел кхераме да, вайна белгалдаьд пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «من احتكر طعاما فهو خاطئ», аьннад цхьан хьадисагахь. ШоллагӀа риваятагахь йоах пайхамара: «لا يحتكر إلا خاطئ». Из хатиъ яхар малув аьнначул тӀехьагӀа, гӀалат ваьнна саг вац из, йоах, къа деш вола саг ва из. Ихтикар, эрсий меттала спекуляци я из, монополи я из, дуаш долча даа хӀама. Наха халонца даргдоацаш, первая необходимость оал эрсий меттала. Из первая необходимость долаш дола хӀама, халонца даргдоацаш дола хӀама, къаьстта даа хӀама да-кх дуаш дола. Цу даа хӀамагахьа мах ӀотӀатохаргдолаш, из сеца а деш, къаьстта боацаш бола мах ӀотӀабеттар, цунах ихтикар оал, Ӏарбий меттала спекуляци. Из хӀама деш вола саг Ӏаса саг ва шоана, къа деш вола саг ва шоана, аьннад пайхамаро. ГӀалат вола саг ва шоана из, йоах пайхамаро. ГӀалат ваьнна саг ва шоана из, яхац. Из саг Далла Ӏаса волаш вола саг ва из, йоах. Ибн Ӏумара дийцад, Даьла раьза хилва царна, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьлар аьнна: «من احتكر طعاما 40 يوما يريد به غلاءه فقد برئ من الله وبرئ الله منه», аьнна. Ибн Розайно дийцад ер, رواه Розайно, цо дийца хьадис да ер. 40 дийнахьа, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, даа хӀама юхасоцадаь вола саг, дуаш дола хӀама ялат юхасоцадаь вола саг, мах айбе духьа, цунах мах ӀотӀакхетара кхежа соцадаь волаш вола саг, АллахӀа цӀенвенна саг ма ва из, АллахӀ цунах цӀена ма веннав-кх. Дала лорадолда вай. ТӀаккха иллиг я-кх бусалба саго мел кхераме да из хӀамаш. Дарул-Ифта ал-Мисри яхаш, Ацхьарера, Мисрара Ацхьарера Ӏаламнах баь соцам ба цунгахьа, из ихтикар яхар даа хӀама соцадар ма дий из. Оаха соцамаш даьд, мах ӀотӀатеха, дохкаш мара мичад тхо яхар, валлахӀи, соцадаьд аз, дохкаш да тхо, амма мах ӀотӀатеха яхаш, иштта къамаьлаш ду цар. Цунах цар денна жоп да-кх, цар баь соцам ба. Из ихтикар, из даа хӀама соцадаь, мах ӀотӀатохарга хьежар санна да шоана, хьарам хиларгахьа, шарӀангахьа, из даа хӀама боацаш бола мах ӀотӀатохар. Хьакхухьаш йола моттиге мах ӀотӀатеха боацаш, вайгара, шийгара саго мах ӀотӀатохар, иззал доккха къа долаш да шоана. ХӀана аьлча, تضيق على الناس وحبس ما يحتاجون إليه في حياتهم من الطعام وغيره من أجل زيادة الأسعار وتحصيل مكاسب المادية يعد غشا واعتداء وإضرارا بالناس وأكلا لأموالهم بالباطل, аьнна, жоп деннад цар. Наха готто яр. Царна халонца даргдоацаш дола, цар хьашт долаш дола даа хӀама соцадаргахьа, цар вахара дунен чухьа даа хӀама ца хилча диъ ца диъаш варгвац саг, из даа хӀама соцадаь, е кхыдолаш дола моллагӀа из даа хӀама санна наха халонца даргдоацаш дола белхаш, хӀамаш соцадаь болаш бола нах мах ӀотӀатоха духьа. Наха готто еш. Е маьхаш хьалъайдеш, доацаш дола маьхаш ӀотӀадетташ цу тӀа, е из санна долаш дола бусалба наха хало тӀакхухьаш бола нах, из хӀама тийша болх ба, доазон дехьавалар да, наха зе дар да, наьха рузкъа хьарам никъ тӀа, наьха рузкъаш даар да из, дийхача хӀаман тӀа наьха рузкъаш даар да из, аьнна, жоп деннад цар. Дала лорадолда вай цох. Цудухьа бусалба нах къаьстта лорабала беза вай цу хӀамах. Ваха тахан чӀоагӀа даьржа да уж йоацаш йола таронашка, доацаш дола рузкъашка. Вай уйла ечул тӀехьагӀа хала да наха тахан баха. Къаьстта вай къаман хьатӀаветий да из хала. Базархоша, Ӏо шоай хьакхухьаш йола моттиге мах ӀотӀатеха боацаш, тахан мах ӀотӀабетташ, даа хӀама дуаш долаш дола, моллагӀа долаш дола хӀама мах ӀотӀабетташ, уж хӀамаш дохкар хьарам да царна, доккха къина чу чу а бахаб уж. МуӀаз бин Джабала дийцад, قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Даьла Элча хезар сона яхаш волаш: بئس العبد المحتكر، إن أرخص الله الأسعار حزن وإن أغلاها فرح. Во къонах ва-кх, во саг ва-кх, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта базар еш вола саг. Маьхаш ӀотӀакхийттачул тӀехьагӀа гӀадводаш, маьхаш лохдаьнначул тӀехьагӀа, даа хӀама дале а, йохкача хӀаман маьхаш лохдаьнначул тӀехьагӀа гӀайгӀане водаш вола саг, во саг ва-кх шоана из, йоах пайхамаро. Из во саг хилар, из белгало я цун. Цхьаькха риваятагахь: إن سمع برخص ساءه وإن سمع بغلاء فرح. Хьакимо дувцаш да из хьадис. ХӀама, йохкача хӀаман мах Ӏобаьннаб аьнна хезачул тӀехьагӀа из хала а хеташ, мах хӀаман, йохкача хӀаман айбаннаб аьнначул тӀехьагӀа из дика хеташ вола саг, во саг ва шоана из, аьлар аьнна пайхамаро. Цу воча наха хила йиш яц вай. Нагахьа санна иштта цу наха вай хуле, тӀаккха мел вай дуӀа дой, велла вай Даьла хьехавой, Дала вай дуӀан жоп лургдац, Дала вай леладайта цхьа кхыге маьл дӀаязбергбац вайна наха зе деш. Цудухьа къаьстта бусалба наха тӀа хьакъ да, цу мо долаш дола къиношта, из мо долаш дола воча хӀаман наха зе деш дола, бусалба наха тийша вохабеш дола, бусалба наха тӀа доазон дехьавоалаш дола белхах лорабалар. Дала зина, зулама масса вола бусалба саг, масса бола нах а лораболба. Цу лазара Дала лорадолда вай, Дала гаьна доаккхалда из лазар, из вай мехка масса бола бусалба наха. Амма бакъда, цӀаккха саха мотт мегаргдац, хетта мегаргдац, тхога хӀана кхаьчар хьо ер, аьнна. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Наха мотт, йоах Дала, оаха иман дилладар аьнна, цар аьннадар аьнна, шоай балацани, саготлонашцани, рузкъашцани зувргбац мотт царна, йоах. ولقد فتنا الذين من قبلهم. Царел хьалха дӀабахараш зийнаб оаха, йоах Дала. فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Сенна зийнаб уж аьнначул тӀехьагӀа, хьалха дӀабаха царех иман диллар, иман диллад оаха яхаш, шоай иманагахь бакълувш вар малув ховргдолаш царна шоашта, АллахӀа хӀама хов из. Вайна вайшта хайта духьа да из. Вай сабара дох, дохац, Дала яьча кхела раьза да, раьза дац, вайна хайта духьа да-кх из, царех харц дувцаш вар малув хайта. Тахан вай бакълув, вай дерригача иман дилла да, вай дерригача дика да яхаш дола дакъа чу чудолхац вай, нагахьа санна доацаш дола хӀамаш, наха доацаш дола мехаш ӀотӀа а детташ, наха вай халонаш вай. Дала лорадолда вай цу мо долча хӀамах. Къаьстта ер бутт ШаӀбан бутт ба ер. ТӀаккха укх ШаӀбан бетта чухь хӀара бийса еза йолаш, хӀара ди деза долаш, вай даь долаш дола Ӏибадат Далла гарга доккха а долаш, вайна дукха маьл дӀаязбеш долаш дола ханах ха я ер. Цудухьа къаьстта укх беттагахьа из лазар юхатохар дехаш Даьлага дуӀа дар хьакъ да вайна, дуӀа деш хила деза вай. ХӀанз каста хила езаш, ШаӀбан бетта 14-гӀча дийнахьа, 15-гӀа бийса я из, Лайлатул Бараат яхаш йола бийса, иштта цӀи йоах цунна. Из бийса къаьстта дуӀан жоп луш я бийса я аьнна белгалъяь я имам ШафиӀе, из кхыболаш бола Ӏаламнаха белгалъяь я из. Къаьстта цу бийсанна дуӀа дарцани, вай мохк бехарцани, из лазара, унах, массадола балах вай лорадарцани, из лазар вайна гаьна доаккхаргдолаш, Даьлагара дехар маьл болаш да вайна. Дехаш Дала жоп лургдолаш да из. ХӀана аьлча, Абу Муса АшӀаречох дийца хьадис да из, бийса хьоаяьча метте, Даьла раьза хилва цунна, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم، قال, аьлар аьнна: إن الله ليطلع ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا المشرك أو المشاحن. Ибн Маджахьа дувц из хьадис. Лакха вола АллахӀа къахетам юкъеекъалуш йола цу Лайлатул Бараат, ШаӀбан бетта юкъеекъалуш йола 15-гӀа йола бийса лоархӀ цо. Цу бийсанна АллахӀа къахетам гучабоаккх шоана массадолча ший халкъа тӀехьа, АллахӀо гешт деш йола бийса я шоана из, ширк деш вола саг а, ший дина вошацани эгӀа воаха саг мел воацар, аьнна, белгалдаьд пайхамаро. ТӀаккха дина вошацани ширк деш вар-м хов вайна малув, кераста саг ва-кх из, Даьлаца новкъост ветташ ва, Дала лорадолда вай цох. Амма бакъда ший дина вешацани эгӀа воагӀаш вола, наха, сагаца эгӀа воагӀа сага Дала гешт ца деш йола бийса я из, аьнна. Массадола халкъа гешт деча хана, бусалба мел волаш вола, элчан умматах мел волаш вола сага гешт деш йола бийса я из, къаьстта из саг цу юкъера хьакъоаставар чӀоагӀа кхераме хӀама да из. Вайнаха юкъе дукха цхьацца цатоамаш да лийга, лоалахой эгӀа багӀаш, цхьацца дунен хӀамаш тӀагӀолла дале, вежарий эгӀа багӀаш дале, гаргара нах эгӀа багӀаш дале, тӀехьа хьакъ долаш да, цу бийсан Дала гешт дергдолаш къаьстта тара, къинтӀера бовлар, вӀаший маслахьат дар. ДӀа дита йиш йолаш дола дукха хӀамаш да вайна юкъе, дунен хӀаманца хьа а хинна, валлахӀи, цунах хьабала пайда боацаш, хала корта боацаш дола дукха белхаш да вайна юкъе лийга. Уж хӀамаш вай соцадар чӀоагӀа вайна тӀа хьакъ долаш да, къинтӀера даьнна, вай вӀаший барт тахар, маслахьат дар. Дала маслахьат даь, вайна юкъе барт хургболчарех долда вай. Цхьан хьадисагахь Ӏабдуллахь бин Ӏумара дийцад-кх ер, Даьла раьза хилва царна, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьлар аьнна: يطلع الله عز وجل إلى خلقه ليلة النصف من شعبان. Веза-Сий долаш вола АллахӀ ШаӀбан бетта юкъеекъалуш йолча 15-гӀча бийсанна ший къахетам гучабоаккх наха тӀехьа, халкъа тӀехьа. فيغفر لعباده, масса болаш болча наха гешт ду Дала, إلا اثنين, ши саг мел воацача, аьнна. مشاحن, ший дина вешийца эгӀа ваха саг а, وقاتل نفس, маьрша саг вийна волаш вола саг мел воацача, аьнна, цхьан хьадисагахь белгалдаьд. Из санна дукха къамаьлаш да из бийса хьоаяь, из дувцаш а. ТӀаккха цига хьоахавеш вар малув? Ший дина вешийца эгӀа ваха саг ва. АллахӀ аьттув хилча, таханнехьа къинтӀера ваьнна, ший дина вешийца дӀатӀаваха, «Ассаламу Ӏалайкум», аьнна, салам денна цунга, цо юха дерзадой, цо юха ца дерзадой, хӀара бусалба сага тӀа хьакъ долаш да из, вӀаший къинтӀера бовлар, вӀаший маслахьат дар, вӀаший барт хилар, хӀара бусалба сага тӀа хьакъ долаш да из. Укх хана чухь, е ун дессача хана, е лазар дессача хана хьатӀаветте да из санна, вай деш дола дуӀан Дала вайна жоп лургдолаш. Из бала вай юхатохаргболаш, цу мо долаш дола хӀамаш, дикача хӀамаш мара бала а, йоал а, из мо долаш дола хӀамаш юха ца тохандаь. Дала вай мохк а, вай къам а зена, зулама лорадолда. Веза хинна волча АллахӀо вай массане барт цхьа а болба. Веза хинна волча АллахӀо из мо долаш дола лазара, цу тахан кхераме ха эттача хана, Масса бола бусалба нах, масса бола нах лораболба, Дала вай мехка из мо долаш дола лазар гаьна доаккхалда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.